Nyob zoo, 50 xyoo tuaj txog teb chaws Hav Vais lawm. Ces tag li no na. 50 xyoo mas koj yug los 5 xyoo. Ces tsis tau pom kev na, zoo tsis tau pom kev tiam sis sawv ntxov ntxov lawm ces yuav sawv los npaj. Ces hnub no yog hnub thib peb na, hnub thib peb los noj tshais ces peb yuav mus tawm rau tim Lus Lus na. Tag kis no noj pom qab, tag kis no noj qab li qub yog tag kis no koj noj tshais, noj tshais peb mus tim Hav Vais na tag kis no. Tam no yog Neeb thiab yog Neeb nkawd, nkawd tsis tau los peb yog. Tag kis no peb noj tshais, koj noj mov fwm los? Noj ces nyiam noj ces ua. Txhua yam. Tus nyiam noj mov fwm, noj mov fwm xwb mas. Tag kis no ces los noj tshais, noj tshais ces yuav mus, noj tshais no. Kuv li ces noj oatmeal, noj no thiab noj salad, tsis laus na. Tag kis no noj tshais ces peb yuav ya nyob mus rau tim Hav Vais na, no peb nyob tim nim no Mos Ais xwb peb yuav mus Hav Vais na. No yog Yeej Txhwb. Ces peb twb los no zom zaws lawm, Npawg Tub nkawd los thiab, los thiab, tso xwb dab nkawd. Tam sim no 7 moos na ces peb tab tom yuav npaj tawm hauv Hampton, hauv Maui no mus rau tim Honolulu. Ces tab tom tawm zom zaws los, tag kis no los los na. Nej nyob ntawd tos, nej yog cov nom xwb ces nkawd mam tsav tsheb los tos nej. Peb tseem mus hauv tim tshab nyob hoom. Mam tsav tsheb los tos nej os. Nyob nej cov neeg muaj meej mom nyob twg, ob lub tsheb thuam mam los tos nej tom qhov rooj no. Ob tug thuam mam los tos nej. Pab no tab tom tos nkawd lub tour van los thauj lawm ces pab no yuav sawv ntxov mus lawm. Seb tag kis no ces lawv tias yuav los nag no ces lub roob tim no tsis pom li na, ua tsaus nti xwb. Mam sib ntsib dua rau yav tom ntej xwb na, tsis paub yog thaum twg tiam sis yav tom ntej na, lub neej yav tom ntej seb puas muaj hnub rov qab tuaj rau hauv teb chaws Maui no lawm. Los kiag lauj. Lub tsheb no lub tsheb tour guide na. Tus no yog tus neeg tour guide los kiag los ua nws txoj hauj lwm. Nws txoj hauj lwm. Nws txoj hauj lwm. Cov khoom tso pem no, cov hnyav peb mus nrad, zaum nrad. Ok, tam sim no nce puag nkaus na. Yog nim no Thoj thiab Xyooj lub npav lub tsheb tour no haib mus no haib tsis, cov khoom tau no, cov no zaum puag nkaus no nrad. Los los, ok, los ces mus lauj, yog tour guide no los ces mus lauj. Ok, los txog lauj. Me kuv tsis tau nqa kuv lub hnab, muab kuv lub rau kuv. Muab kuv lub rau kuv. Tam sim no wb ya qhov no mus rau tim Honolulu ne. Ya ntab saud ces rov tsawv xwb, li. Hav Vais ces ntsuab ntsuab, luag tus ces ntsuab ntsuab yam. Liberty flight. We thank you for choosing Southwest Airlines this morning. Again, welcome. Aloha Hawaii, Honolulu. Txog Hawaii peb, peb txog Hawaii. Xij, no, ok. Nyob peb caij los pem tid los. Es nws nyob twj tos lawv thaij lawv los tos los peb mam pais. Los kiag lauj, cov tuaj no, tib no los na. Pab no los tawm los pab no. Los txog tim lub zos Lu Lu. Lu Lu. Peb mas tuaj txog nej lub teb chaws Hawaii no mas haib tiag tiag, tib co npe tsis tau hnov dua. Saib seb muaj dab tsi tom no. Ib salami. Pab no yog pab tuaj mus Honolulu, tuaj nres ntawm no. Aloha no yom ntawd. Tuaj txog zom zaws ntag. Aloha na, mus aloha. Pab no los, tej no mas cua loj tiag tiag. Sab no cov nyob sab tus nyuag pub no tuaj coob tas tas, nyob khav no tuaj tas tas na Hawaii. Tim Honolulu no mas neeg coob ces cov nyob loj. Nej cov xav tuaj rau kom nej paub lub tshav nyob hu Daniel K. Inouye International Airport. Aloha. Mus no, peb pab no tab tom los zom zaws los lawm. Ces tam sim no peb nyob teb chaws Hawaii na, hnub no peb nyob Hawaii, Honolulu. Bikini yog ntawd mus rau nrad peb chaw pw lawm. Ces los sab tim no ces lub tshav nyob sab tim li tim Honolulu no ces nws kuj txawv zog li thiab. Muaj vaj muaj tse tiam sis zoo nkaus cua hlob kawg na hnub no. Cov nyob Nyij Pooj tuaj coob kawg, Nyij Pooj nyob Nyij Pooj loj ntau tuaj ntau ntau. Koj ntsia tej ntsis ntoo no xwb ces cua no cas. Tam sim no peb caij tsheb los mus rau nram chaw pw nram cov tsev siab siab nram no sab nrad na, downtown Honolulu. Ces yog nej pom cov tsev tiag no na, ok. Pab no tuaj txog teb chaws Hawaii na, cua loj mus no, tab sis yog Suav zos. Yog Hmoob ces tuaj txog twb tau mus Suav zos. Tab laj Suav loj kawg na. Li Young Boom. Txawm nyob twg los Suav yeej los ua tau thaum loj tshaj plaws nyob ze hauv no thaum xwb os, Suav mas Suav tsis los nyob puag tom tej li na. Chinatown. Fresh one. Right there. Ib pliag los, ib pliag los mas los yuav, ib pliag mas los yuav. Ib pliag los yuav, ib pliag los mas los yuav ib txoj. Pam Xeeb tuaj ib zaug lawm yeej tuaj yuav ho. Ces pab no los txog no. Tseem nyob txiv ua xuav nplej. Txiv ntoo. Tshaj tiv. Tsis tib si thiab. Ok, nkag plaws hauv. Qhov no qhov main entry na. Tab laj Suav. Qhov peb pom pom kiag no xwb na. Chinatown Honolulu. Ok. Tab laj cov tsi. Ok, nrhiav noj yog koj na? Txog ces nrhiav noj xwb. Zaub mov saib. Muaj yam yus nyiam. Ub, yeej muaj qab thiab, qab thiab, qab thiab. Yuav saib kom tas, saib kom tas, nyiam nej qhov twg mas yuav. Ua poob ob cig. Kuv tsis kim thiab no. Noj mov no hub mos nej ha. Qhov no qhov kuv mam yuav pem no. Pab no ces pom tsis tau ob cig ces yuav los zaum noj ob cig xwb. Thov txim ntau na, vim qhov thaum peb tshaib plab zog lawm ces peb yuav cov zaub mov peb tsis tau thaij. Tiam sis peb tseem thaij thaum kawg tias peb noj tag li cas lawm na, ok. Pog ua kiag tag lub maiv dab tsi no, mam ntawd mam ntawd no na, puag ta peb maj zog peb tsis thaij peb zaub mov na rau qhav rau. Ces tam sim peb noj ob cig nqaij mov, ok. No, ok, Neeb thiab pog Tub. Puag ta maj zog tshaib zog tiag kuv tsum thaij thaum peb yuav peb cov mov haib na. Tiam sis mas maj zog li, zog twb tas lawm. Leej twg tuaj Hawaii Honolulu ces los ntawm lub Chinatown no, lub lab no noj mov no yeej tsis kim thiab mas. Ib tais mov no yog 15 los 16 dollar no xwb ces yeej ua li. Hotel no ces yeej kim tas tas li na. Once a lifetime ces tuaj pw. Nej cov, nej tus yog tus reserve ces nws pais ces check in everybody xwb ces kom tau pw ib xab xwb. Ib xyoo ntawm no xwb. Ok, wb los txog wb hoob hotel na. Hotel muaj balcony tib si, tom ho kim luaj. Balcony thiab. Yeej tsim nyog ib hmo 400 yom. Ok, puag ta kuv thaij ntawm hoob nyob no tag lawm, poj niam tab tom npaj ntawm no na. Ces kuv thaij rau hoob pw. Ntawm no yog lub xeej na. Ok, lub xeej thiab daim iav tim no. Ok, tim no qhov no tas daim iav tas mas mus rau tom hoob nab na. Ok, mus rau hoob nab tiam sis lawv muaj ob daim duab zoo nkauj tso rau no thiab mam los sawv thaij duab. Qhov kuv hais rau nej hais tias peb nyob teb chaws vam meej kawg tiam sis cov hotel zoo no koj tsis tau tuaj pw yom, nyob rau sab teb chaws Hawaii no na, es cov hotel na, lub hoob nab no zoo hab special li koj hais na, ok. Koj qhib no xwb ces nws lub xij no ces sov so xwb, ok. Koj mus tag ces koj xav so xav ntaub so los tau, koj tsis xav ntaub so los koj siv ntawm no na. Koj nyiam dej ntxuav pob tw, nyiam dej ntxuav pob tw los tau, sw cua tshuaj los tau na, ok. Qhov no yog ib lub cov hoob nab tshiab lawv ua haib haib rau cov hotel haib haib no na, ok. Peb twb tsis tau siv dua li thiab, thiaj tuaj tej no, tuaj siv pw no thiaj tau siv xwb na, ces yeej ib qho peb ces ntshe ruam mus li cov thaum peb nyuam qhuav tuaj Thaib teb tuaj rau teb chaws Amelikas no, thiaj tsis tau dej haus mus haus dej tom hoob nab thiab na yom. Hmo no yog hmo thawj thawj hmo nyob hauv Honolulu lawm. Cua loj loj tas zog li os. Tam sim no neeg tseem taug kev rau ub rau no, neeg tsis tau ua dab tsi lawm. Peb tab laj no 6 moo xwb, yog neeg yeej tseem hmoov ntxi hmoov ntxuav li no. Los ces saib tsob ntoo, ntoo vaj khaum. Ntoo vaj khaum.